Dwi ar y cledre heddiw, ochrau Dyffryn Dyfrdwy. Ac un o cymunedau ydy un o brif lwyddiannau ein tafarn y mis tro ma. Ond lle ydw i? Lle arall ond? Corwen. Dwi'n mynd at gymuned sydd wedi hen arfer a brwydro'n galed dros ei treftadaeth a'i hunaniaeth. Chi'n nabod y boi ma? Wel, mae'r gymuned hon wedi etifeddu tipyn o'i ysbrydau. Croeso i'n tafarn y mis, yr Owain Glyndŵr, Corwen. Dafydd, siŵr o fod un o'r tafarndau hynna ni wedi wneud ar y rhaglen. Mae'n tipyn o le. Mae'n glamp o adeilad a mae wedi bod yma, wedi cychwyn yr adeilad yn 1329, da ni'n credu. A mae'n handi bod yr adeilad mewn ffordd wedi rannu mewn i ddau. Felly mae yna rywle i bawb yma. Oes, oes. A mae lle wan, da ni'n cael bwyd i fyny fe wan achos mae'r gegi newydd agor a mae'r bar isos da chysio dipyn o sŵn, mae'r pêl-droed ar rygbi ac yn y blaen. A fel cymuned, i chi wedi llwyddo i ddod at eich gilydd i gael gafel ar y dafarn yma, tipyn o daith dwi'n siŵr. Oedd, ond andros y daith, mae wedi cymryd hira yna ni'n disgwyl. Da ni wedi codi dros 170 o filoedd mewn cyfranddaniadau. Wedyn, da ni wedi cael grant o dros 400,000 gen coff. Da ni'n hapus efo ffordd mae'n mynd a mae'r cefnogaeth gan y gymdeithas wedi bod yn arbennig o dda. Gwych iawn. Wel, iechyd da, Dafydd, a iechyd da i'r OG. Iechyd da, wir. Na le. Sw, oeddech chi'n gweithio yma nôl yn y 70au. Siwt oedd hi amser yni? Brysur iawn, lle boblogydd iawn, o'n nhw'n dod o Bontman, neu lot o staff yma. Gweithio'n galed ac o'n i'n chwarae'n galed hefyd ar ôl gweithio. Dyddiau da. Dyddiau da. Ryan, beth ti'n hoffi am y lle yma? Dwi'n hoffi dod yma i gweld y pêl-droed ac mae'n neis i chwarae pŵl hefyd. Cael cwbl paint o bob beth efo ffrindiau. Iechyd da. Iechyd da, mate. Iechyd da. O Dylan, mae lot o hanes yn y tre yma a cwestiwn gwirion felly, ond beth yw'r cysylltiad rhwng Owain Glyndŵr a'r ardal yma, a Corwen? Ardal yma, wel, mab yr ardal, enwog iawn wrth gwrs yng Nghymru. Un o'r tywysogion o'n dod lawr o'r ochr y tywysogion Powys ac dyma darn nhw o Cymru. Felly bydde Owain Glyndŵr bendant wedi bod yn yr ardal yma? Wel, mae'n bosib ddod i cael thymed yma, dwi'n mynd siŵr. A chi wedi bod yn rhan o'r pwyllgor a'r grŵp o bobl sydd wedi dod ynghyd i ennill y dafarn yma? Siwrt fath o daith ydy hwnna wedi bod? Uphill journey. Oes a waith i wneud dal i fod? O, mae'n dipyn o waith eto, oes. Da ni'n edrych maen i'w 3-4 mlynedd, mae'n sicr cyn i ni orffen bob peth. Ond mae'n OG yma o hyd? Yndi, yma o hyd. Winston, ers faint o blynyddoedd fan hyn? Ers 1958. Mae'n siŵr bod y lle yma heb newid llawer, lot o bethau yr un O'na bar am cwmser hynny, just y bar yma. Ac oedd fama'n llawn o hen bobl fe. Mae'n siŵr bod e'n neis i chi cael gweld bod y dafarn dal ar agor heddi ar ôl yr holl blynyddoedd yma. Felly mae fod, ne? Ie. Iechyd da, Winston. Diolch yn fawr i chi. Iechyd da i ti, met. Iechyd da. Iechyd da. Tafarn hynafol, ond perchnogion newydd sbon. Gallwn ni aros trwy'r nos yn gwrando ar y straeon, ond dwi yma i ddathlu tafarn y mis. Felly llongyfarchiadau mawr i'n tafarn y mis, yr Owain Glyndŵr, Corwen! Llongyfarchiadau mawr i chi! Can i fy nghaneuon, can i gwlad i chi. Ni'n beil o nawr, loris man sa boes y JCB. Wastad ar y ffordd i rywlen newydd o hyd. I gan i fy nghaneuon, can i gwlad i chi. I gan i fy nghaneuon, can i gwlad i chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd! Diolch yn fawr, tafarn y mis yr OG Corwen. Iechyd da i fod.